Okay. יעצט האלט מען די משנה, דף כ עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנען די sponsor, לזכות לרפואת משה בן חיה מרים מעכי, די אייבערשטער זאל העלפן די גאנצע רפואה, און אויך פאר יוסף בן חיה רעכל, גאלדא ניחא בת יוכבד רבקה, להצלחה בכל הענינים. אויך אונזער פריינט רבי נייע פריינט רבי יוסף סי', די אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן וואס דארפן געהאלפן ווערן זאלן געהאלפן ווערן מיט אלעם גוטן. זאגט די הייליגע משנה. דף כ עמוד א' פאר מען גייט ווייטער, איך מיין מען דארף נאר ס'זאל זיין documented, ס'איז 12 אזייגער ביינאכט, ס'איז דא א חבורה אידן וואס זענען זיך צוזאם געקומען צו ווייזן אז יאסי איז נישט געווען גערעכט און אונז גיימער אויספירן די תורה הקדושה העט מצליח זיין, און איך בין זיכער דער בארדיטשובער רב וואלט, דער קדושת לוי וואלט געמאכט א גרויסע עסק דערפון. so מען גייט ווייטער רעדן וועגן די דיני המלך, זאגט די הייליגע משנה, מת לו מת, איינער פון די קרובים פון די קעניג איז געשטארבן, אינו יוצא מפתח פלטרין שלו. טאר נישט ארויסגיין פון די פאלאץ צו באגלייטן דער נפטר, ווייל ס'איז א גנאי אז די פאלק זאל זען דער קעניג ווי ער איז צובראכן, דער קעניג האט א certain image וואס ער דארף טראגן אלעמאל, ער טאר נישט ווייזן אז ער איז צובראכן, מ'זעט עפעס similar אין די משנה אין יומא דף ע"ג עמוד ב', אפילו יום כיפור טאר מען זיך נישט וואשן, אבער מיט דעם אלעם, דער קעניג מעג זיך וואשן די פנים, פארוואס? ווייל ער דארף אויסזען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער דארף האבן א שיינע צורה, ער דארף זיין צוזאמגענומען, די פסוק זאגט מלך ביפיו תחזינה עיניך, so דער קעניג דארף אויסזען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, פאר דעם טאקע וועגן דער קעניג דארף אויסזען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, איז שערט ער זיך אפ literally יעדן טאג. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אם רוצה לצאת אחר המיטה אויב ער וויל, ער decide ער וויל נאכגיין נאך די מיטה, יוצא קען ער יא גיין, פארוואס? שכן מצינו בדוד, מ'זעט דוד המלך שיצא אחר מיטתו של אבנר, אבנר איז געהארגעט געווארן דורך יואב, מ'וועט באלד זען אביסל מער דערפון, און און דוד האט אים באגלייט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק והמלך דוד אחרי המיטה, דוד המלך איז געגאנגען נאך די מיטה פון אבנר, so נאכדעם וואס שאול המלך איז נפטר געווארן, איז דוד געווארן קעניג אין חברון אויף נאר אויף שבט יהודה. אבנר בן נר איז געווען א פעטער פון שאול, און ער איז אויך געווען זיין שר צבאו, basically זיין defense minister. און ער האט ממליך געווען, ער האט געמאכט פאר קעניג איש בושת בן שאול אויף די rest פון שבטי ישראל. צום סוף האט אבנר חרטה געהאט, און ער האט געוואלט אוועקשטופן איש בושת און ממליך זיין דוד אויף גאנץ כלל ישראל. so דוד האט געהאט א meeting מיט אים און they agreed on the terms. אבער יואב איז געווען די שר צבא פון דוד, ער האט געהאט א טענה אויף אבנר ווייל ער האט געהארגעט זיין ברודער עשהאל. ער האט געהארגעט זיין ברודער אין די מלחמה, ממילא האט ער איז נישט געווען צופרידן פון די appointment, האט ער געטענה'ט against דוד אז אבנר וויל סך הכל האבן עפעס א מהלך וויאזוי מפיל צו זיין די קעניגרייך פון דוד, ממילא האט ער מורד געווען אין דוד און האט געהארגעט אבנר. דוד המלך איז געווען זייער צובראכן, מען האט געהארגעט אבנר געווען אויס מענטש, איז ער געגאנגען נאך זיין בעט און ער האט געוויינט און געקלאגט אויף דעם וואס אבנר איז געהארגעט געווארן האט אים אפילו מספיד געווען. דוד האט געוואלט actually הרג'נען יואב, נאר ער האט געוואוסט אז ס'איז נישט אין זיין האנט, ער האט געוואוסט אז ס'איז נישט ריכטיג ווייל טאמער יא גייט ער בלייבן אן א defense minister, ער וועט בלייבן קרח מכאן קרח מכאן האט ער מוותר געווען. אבער פאר ער איז נפטר געווארן, פאר דוד איז נפטר געווארן האט ער געזאגט פאר זיין זון שלמה זאל אים מסדר זיין זאל הרג'נען זאל זאל הרג'נען דעם די די וואס ער די טאטע האט געדארפט הרג'נען ער האט עס נישט געוואלט טון אז ער זאל הרג'נען יואב און אזוי האט ער למעשה האט ער אזוי אויסגעפירט so דוד האט געקרעכצט און געקלאגט אויף אבנר אזוי ווי א מענטש וואלט געקלאגט אויף זיין אייגענע קרוב ווייל אבנר איז געווען א תלמיד חכם די גמרא זאגט אין מועד קטן דף כ"ה עמוד א' חכם שמת הכל קרובים אליו און יעדער איינער קלאגט אויף אים, ממילא האט ער געקלאגט אויף אים. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי יהודה, ס'איז נישט קיין ראיה פון דעם אז דוד האט געקלאגט נאך אבנר, ווייל לא היה דוד, די reason פארוואס דוד איז נאכגעגאנגען די בעט פון אבנר, איז נאר געווען אלא לפייס את העם, אז די גאנצע פאלק זאל זען אז ער איז נישט געווען happy פון דעם וואס יואב האט געהארגעט אבנר, און עס איז געווען א צורך השעה, א isolated incident וואס דוד האט געדארפט באגלייטן א מיטה. און ממילא האט ער געמעגט ארויסגיין צו באגלייטן און מסביר זיין צו ווייזן אז ער איז נישט געווען involved מיט דעם וואס מ'האט אים געהארגעט, יואב אליינס האט עס געטון, אבער בדרך כלל under normal circumstances טאר א קעניג נישט באגלייטן א מת no matter who it is. נאר כשמעברין אותו ווען מ'געט אים די ערשטע סעודה נאך די קבירה, די סעודת הבראה, כל העם מסובין על הארץ גייט יעדער איינער זיצן אויף די ground, אלע מענטשן, סתם מענטשן צו ווייזן אז זיי זענען זיך משתתף אין די אבל פון דער קעניג, והוא מיסב על הדרגש, דער קעניג זיצט נישט אינגאנצן אויף די floor מיט די אנדערע אבלים, ער גייט זיצן עפעס אנדערש, מ'וועט באלד זען וואס ס'מיינט, אבער א different, נישט אויף די floor ממש, עפעס א certain סטול. אבער ער דארף נישט איבערדרייען אלע בעטן אויפן פנים, אזוי ווי די אנדערע דארפן זיך יא אזוי פירן, ווען ער זיצט זיך אוועק צו עסן, גייט ער אויך עסן אויף א איבערגעדרייטע בעט, און די reason פארוואס מ'טוט עס נישט. איז היינטיגע צייטן למעשה דרייט מען נישט איבער די בעטן בשעת מען זיצט שבעה, פארוואס נישט? ווייל די גוים זאגן אז ס'האט צוטון מיט כישוף, to avoid that טוט מען עס נישט היינט. so ווען ער זיצט אויפן בעט צו עסן איז ער דרייט זיצט ער אויף א אביסל איבערגעדרייטע בעט, די כהן גדול דארף איז אויך מחיוב איבערצודרייען די בעט נאר ס'איז נישט לפי כבודו, מילא זיצט ער אויף א נידריגע באנק. אבער דער קעניג וואס זיין level of כבוד איז העכער פון די כהן גדול איז נישט מחיוב אפילו איבערצודרייען די בעט בכלל, ממילא זיצט ער כדרכו און אזוי גייט ער עסן, אבער מיט דעם אלעם עפעס א שינוי, עפעס א change, עפעס א היכר דארף ער מאכן, זיצט ער אויף א דרגש און again אין די גמרא וועט מען זען וואס דער דרגש איז. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מקום שנהגו נשים לצאת, טאמער ס'איז די מנהג פאר פרויען ארויסצוגיין צו באגלייטן די מת, גייען זיי אחר המיטה, in other words, די מענער אין די front, די מיטה אין middle, נאכדעם די פרויען, יוצאות זאלן זיי ווייטער אזוי טון, ס'איז די ריכטיגע מנהג, דאס איז די מנהג פון צניעות, ס'איז א גנאי פאר בנות ישראל אז די מענער זאלן קוקן אויף די פרויען, ממילא זאלן זיי זיין אין back. טאמער איז אבער געווען די מנהג ישראל אז די פרויען זענען געגאנגען לפני המיטה, די פרויען און די מענער גייען גיין נאך די מיטה, יוצאות זאלן זיי אויך אזוי טון, אויב דאס איז די מנהג זאלן זיי אזוי טון, פארוואס? ווייל ס'דא א reason פארוואס די פרוי זאל גיין ערשט, ווייל חוה, די ערשטע פרוי, זי האט געברענגט מיתה ווען זי האט איבערגערעדט אדם הראשון צו עסן פון די פירות פון די עץ הדעת, ממילא זאל זי ארויסגיין אין front פון די line בשעת הלוויית המת. ווייל דאס איז קלאר אז בשעת מ'באגלייט א טויטע, טארן נישט די מענער און די פרויען, וואס? אמת, אבער נישט ביי לוויות. ווען ס'קומט צו לוויות איז דא א reason. אמת, אבער כדי צו ווייזן, דאס זאגט ער דא, כדי צו ווייזן די. okay, אבער דא צו ווייזן אז די מיתה איז געקומען דורך חוה, ממילא האט מען עס יא אזוי געטון. so דאס איז קלאר אז בשעת א לוויה טארן די מענער און די פרויען זיך נישט אויסמישן. ממילא איז די שאלה which way is better, זאלן די מענער גיין אין די front, זאלן די מענער גיין אין די back, און די פרויען אין די front אדער די פרויען אין די back. so עס איז געווען פארשידענע מנהגים, פארשידענע מקומות ווי מען האט זיך געפירט, יעדער איינער זאל טון אזוי ווי זיין מנהג. נאר בדרך כלל, עיקר מנהג פון צניעות איז די מענער זאלן גיין אין front פון די פרויען אז זיי זאלן נישט האבן די נסיון פון קוקן אויף די פרויען. but ביי הלוויית המת, היות ס'איז א מצב פון צער, דארף מען נישט מורא האבן מ'וועט צוקומען כדי עבירה, און היות ס'דא א reason פארוואס מ'איז מקדים די פרויען צו טון, ממילא, זיי האבן געברענגט די מיתה לעולם ממילא זאל מען זיי לאזן אזוי ווי זייער מנהג. אבער פון תוספות קומט אויס אז אפילו אויף א פלאץ וואו ס'איז נישטא קיין חשש פון הרהור, מ'גייט נישט טראכטן פון עבירות אין א מקום צר וואו ס'איז נישט common צו האבן הרהורים רעים, איז אויך נישט קיין כבוד אז די מענער זאלן קוקן אויף די פרויען, אויף פרעמדע פרויען, ס'איז דא א גנאי, ס'איז א degrading זאך, ס'איז נישט קיין ריכטיגע זאך פאר א מאן צו קוקן אויף א פרוי. in other words, so ס'איז דא א ריכטיגע מנהג פארוואס די פרויען זאלן גיין אין front, ממילא it's okay. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט לעולם נשים לפני המיטה יוצאות, די פרויען גייען אלעמאל גיין אין front, און נישט אין back, שכן מצינו בדוד, מ'זעט אזוי שטייט אין פסוק אין דוד, ביי דוד המלך שיצא אחר מיטתו של אבנר, ער איז געגאנגען אין back פון די בעט פון אבנר, פון די מיטה פון אבנר, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק והמלך דוד הולך אחרי המיטה. נאר ס'איז פשוט אז דוד איז געווען צווישן די מענער, נישט צווישן די פרויען. זעהן מיר פון דעם אז דאס איז די ריכטיגע מנהג, די פרויען זאלן גיין אין front פון די מיטה, די מענער זאלן גיין נאך די מיטה. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו רבי יהודה, לא היה הדבר, די מעשה וואס דוד איז געגאנגען דארט נאך די בעט פון אבנר, נישט ווייל די מענער זענען געגאנגען אין back פון די בעט, אלא לפייס את העם, ער האט געוואלט בארואיגן די פאלק, ער האט זיי געוואלט איבערבעטן צו ווייזן אז ער איז נישט געווען happy פון דעם וואס מען האט אים געהארגעט, ונתפייסו, מען האט זיך איבערגעבעטן, שהיה דוד יוצא מבין האנשים, דוד איז ארויסגעגאנגען פון צווישן די מענער וואס האבן באגלייט די מיטה, ונכנס לבין הנשים, ער האט אויך איבערגעבעטן די פרויען, ויצא מבין האנשים ונכנס לבין הנשים, האנשים, עס איז געגאנגען זיגזאג הין און צוריק, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וידעו כל העם וכל ישראל ביום ההוא, גאנץ כלל ישראל, די גאנצע פאלק, כי לא היתה מהמלך, אז דאס וואס מען האט געהארגעט אבנר איז נישט געווען פון דוד'ס צוואה, להמית את אבנר, און ממילא וואס מיינט כל העם? סיי די מענער סיי די פרויען. now, נאך געדרשנט דער פסוק וואס לערנט אז אנהייב האבן זיי טאקע געמיינט אז אבנר איז געהארגעט געווארן דורך די באפעל פון דוד המלך, און די עולם איז נישט געווען happy דערפון. דרש רבא, מאי דכתיב, וואס איז דאס וואס שטייט אין פסוק ויבא כל העם להברות את דוד, די גאנצע פאלק איז געקומען איבער מנחם זיין דוד המלך, כתיב שטייט אין פסוק להכרות, די כתיב איז מיט א כ', צו פארשניידן, וקרינן, די וועג וויאזוי מען ליינט עס איז להברות, מנחם אבל צו זיין, דרשן איך בתחילה להכרותו, קודם האט מען אים געוואלט הרג'נען אויף דעם וואס ער האט געהארגעט אבנר, און לבסוף, נאכדעם וואס ער האט קלאר געמאכט אז ער he wasn't involved at all, להפרותו, אים להברות אים איבער צו מנחם זיין און צו געבן די סעודת הבראה. אמר רב יהודה אמר רב, מפני מה נענש אבנר, פארוואס טאקע איז אבנר געשטראפט געווארן, ער איז געהארגעט געווארן דורך יואב, וואס האט ער געטון וואס האט אים געברענגט צו דעם? so ער האט למעשה האט ער געהארגעט די ברודער פון יואב, עשהאל, און פאר דעם איז אים נישט געקומען קיין מיתה, ווייל עשהאל האט אים נאכגעלאפן, ער איז געווען א רודף צו אים, און איינער וואס stop ט א רודף פון אים הרג'נען, הבא להרגך השכם להורגו האט ער עס געמעגט טון, so פארוואס דען איז ער געהארגעט געווארן מפני שהיה לו למחות בשאול, ווען שאול איז געגאנגען הרג'נען די שטאט פון נוב, די שטאט פון, ס'איז דאך געווען א גאנצע שטאט פון כהנים, so דוד, שאול האט גע chase ט דוד, דוד איז אנטלאפן, דוד איז אדורכגעגאנגען די שטאט נוב, ס'איז געווען א שטאט פול מיט כהנים. now, זיי האבן אים געגעבן א שווערד, זיי האבן געגעבן אים מיט זיינע מענטשן צו עסן, זיי האבן נישט געוואוסט אז שאול לויפט אים נאך, so they were totally innocents. אבער שאול האט עס אנגעקוקט אזוי ווי א מרידה במלכות, ממילא האט ער געהייסן אויסרייסן, אויסהרג'נען די גאנצע שטאט, ולא מיחו, און למעשה האט אבנר נישט מוחה געווען אויף דעם וואס ער האט געטון. so מ'זעט אין די פסוקים אז שאול האט געהייסן זיינע קנעכט הרג'נען די כהנים פון נוב, האבן זיי נישט מסכים געווען. דואג האדומי איז געקומען און ער האט זיי געהארגעט. אין ירושלמי שטייט אז אבנר איז געווען פון די וואס האבן מסרב געווען, אבער רב האלט אז דער סירוב אליינס הייסט נישט קיין מחאה, ווייל אבנר וואס איז געווען אזא חשוב'ער מענטש ביי שאול המלך, ער האט געקענט מוחה זיין א real מחאה, ווען ער וואלט מוחה געווען וואלט ער מסתמא צוגעהערט, און היות ער האט עס נישט געטון, אויב אזוי איז ער געווארן געשטראפט. now, א תלמיד איז מחיוב מוכיח צו זיין זיין רבי אויב ער טוט עפעס wrong, צו לערנט אין בבא מציעא דף ל"א עמוד א', אבער ער דארף עס טון בדרך כבוד. און דאס איז דווקא, ווען דארף עס טון בדרך כבוד? ווען ס'איז נישטא קיין סכנה אין וואס ער טוט. אבער רב האט געהאלטן אז אבנר האט געקענט מוחה זיין אין שול אן אריינגיין אין א סכנה. עס איז דא א כלל אז יעדער איינער וואס קען מוחה זיין ביד עוברי עבירה און ער טוט נישט אזוי, ווערט ער באשולדיגט כאילו אין די עצם עבירה אליינס כאילו ער וואלט עס געטון, ממילא פאר דעם איז ער געווען מחיוב מיתה. רבי יצחק אומר אז מיחו האט יא מוחה געווען, אבנר האט מוחה געווען, אבער ולא נענש, שאול האט נישט צוגעהערט צו זיין הוכחה, ממילא האט ער נישט געהערט וואס אבנר האט אים געהייסן. ושניהם מקרא אחד דרשו, רבי יצחק און רב האבן ביידע געדרשנט די זעלבע פסוק, נאר זיי דינגען זיך פשט אין פסוק. שטייט אין פסוק ביי שמואל, ויקונן המלך על אבנר, דוד המלך האט געוויינט אויף אבנר, ער האט אים מספיד געווען. ואומר און ער האט געזאגט, הכמות נבל ימות אבנר. so ידיך לא אסירות, דיינע הענט זענען נישט געווען צוגעבינדן, ורגליך לא לנחושתים מגושי, מען האט זיי נישט צוגעבינדן מיט די chains אזוי ווי א רויבער וואס מען פירט צום משפט ווערט צוגעבינדן. so וויאזוי דרש'נט מען די פסוק? so מאן דאמר לא מיחו, לויט רב אז ער האט נישט מוחה געווען אין שאול המלך ווען ער איז געגאנגען הרג'ן די כהנים פון נוב, הכי קאמר דרש'נט מען די פסוק וואס דוד האט געזאגט אזוי, הכמות נבל ימות אבנר, וואס איז די reason וואס אבנר איז געשטארבן אזא מיתה משונה אזוי ווי א רשע וואס איז חייב מיתה, האט האט ער געענטפערט אויף דעם, ווייל ידיך לא אסירות ורגליך לא לנחושתים מגושי, ביסט געווען א חשוב'ער שר ביי שאול המלך, דו האסט געקענט מוחה זיין, מאי טעמא לא מחית, פארוואס האסטו נישט מוחה געווען אויף דעם וואס מען האט געהארגעט די כהנים פון נוב, היות האסט נישט מוחה געווען. so מאי טעמא לא מחית, פארוואס טאקע האסטו נישט מוחה געווען? ווייל כנפול לפני בני עוולה נפלת, ווייל דו האסט נישט מוחה געווען ביסטו געפאלן אזוי ווי א בני עוולה וואס טוט א עבירה וואס ער ווערט גע'משפט. אין other words, ער האט אליינס פארענטפערט די reason פארוואס ער איז געהארגעט געווארן, ווייל ער האט נישט מוחה געווען, ער האט געקענט מוחה זיין, ער האט נישט מוחה געווען פארדעם איז ער געשטראפט געווארן. now ומאן דאמר אז רבי יצחק וואס זאגט אז אבנר האט יא, מיחו האט יא מוחה געווען, ולא נענה שמואל, שאול האט נישט אויסגעהערט, גייט מען דרש'נען אזוי. איז מיר מסביר, דוד האט געוויינט און ער האט זיך געוואונדערט, הכמות נבל ימות, אבנר איז דען געווען ראוי צו שטארבן מיט א מיתה משונה אזוי ווי א רשע? ידיך לא אסירות ורגליך לא לנחושתים מגושי, מכדי, מחי ומחית, דו האסט למעשה מוחה געווען, דו האסט געטון וואס דו האסט געקענט, ביסט נישט געזעצן מיט ליידיגע הענט, דו האסט געטון whatever דו האסט געקענט טון. מאי טעמא, פארוואס טאקע כנפול לפני בני עוולה נפלת, פארוואס טאקע ביסטו געפאלן, פארוואס ביסטו געשטראפט געווארן אויף אזא גרויסע עונש? ווייל למאן דאמר לויט רבי יצחק אז מיחו אז ער האט מוחה געווען אין שאול מאי טעמא יענש, אויב ער האט מוחה געווען האט ער דאך געטון וואס ער האט געקענט פארוואס טאקע איז ער געשטראפט געווארן? אמר רב נחמן בר יצחק שהשיאה מלכות בית דוד שש שנים ומחצה, ס'האט צוריק געהאלטן די קעניגרייך פון דוד צוויי און האלב יאר פון ווערן קעניג, אין other words ווייל ער האט ממליך געווען איש בושת בן שאול פאר א קעניג אויף כלל ישראל, מיט דעם איז דוד'ס קעניגרייך געווארן אפגעשטופט מיט צוויי און א האלב יאר, פאר דעם איז אים געקומען דער גרויסע עונש. אבער ווען זעהן מיר פון דא ווי הארב איז די גרויסע איסור ווען א מענטש דארף מוחה זיין, ער קען מוחה זיין און ער טוט נישט אזוי. דער חפץ חיים זאגט, מען זעהט פון דא לגבי די דיני לשון הרע, א מענטש זיצט מיט א חבירה מען רעדט לשון הרע אויפן חבר, לכתחילה וואלט ער געדארפט מוחה זיין צו זאגן א דבר מוסר מען זאל נישט רעדן, טאמער פילט ער אז ער קען גארנישט זאגן, ער קען נישט אריינגיין אין דעם, זאל ער אוועקגיין פון דארט, just get disinvolved, רוק דיך אוועק פון דארטן, טאמער דאס קען אויך נישט, ס'איז נישט שייך, זאל ער, למשל ער זיצט אויף א שיף, ס'איז נישטא וואו צו גיין, ער זיצט אין די קאר אויף די highway, וואס זאל ער טון? איז לכל הפחות זאל ער ווייזן אז ער איז נישט happy דערפון, ער איז נישט צופרידן פון זייער שמועס, ער איז נישט מסכים מיט זיי, און זיכער נישט צושאקלען די קאפ און מסכים זיין, נאר זאל ווייזן אז he is really not happy with what they're talking, ווייל מ'דארף מוחה זיין, מ'איז מחיוב מוחה צו זיין up to your ability. וכשמעברין אותו, ווען מ'געט דארטן די סעודת הבראה וכו', הוא מיסב על הדרגש, זיצט דער קעניג אויפן דרגש, פרעגט די גמרא מאי דרגש, וואס exactly איז דער כלי? אמר עולא, זאגט עולא, ערסא דגדא, ס'איז א בעט פאר גוטע מזל. וואס מיינט א בעט פאר גוטע מזל? גד, די ווארט גד איז א לשון פון מזל, מען פלעגט אוועקשטעלן דארטן א בעט אין די הויז, א טיש און א בעט, וואס מען האט נישט גענוצט, it was just there for good omens, פאר א גוטע מזל, און ס'איז געלעגן דארטן אין א הויז אזוי ווי א כסא של אליהו, just פאר מזל, not to be touched, not to be used. איך ווייס, איך קען מענטשן וואס האבן דריי kitchens, ס'איז דא די פסח kitchen, ס'איז דא די fake ע kitchen וואס מ'נוצט יעדן טאג, און נאכדעם איז דא די שיינע kitchen מיט וואס מ'האלט זיך גרויס, basically פאר א מזל טוב אדער פאר א מזל רע, א עין רע, whatever איז, די kitchen וואס מ'נוצט הייסט א flop kitchen. Slop? Slop? S L O B? אין באבוב האט מען געזאגט flop. ווייל אזוי האב איך געשריבן, so ס'מוז זיין אז slop kitchen, okay, בכל אופן, אבער אין אפאר יאר ארום וועט מען נאך צוקומען, ס'וועט נאך זיין א slab בית כסא אויכעט, וואס גייט נאר זיין פאר show, וואס מען טאר נישט נוצן, די כסא המלך, ס'וועט זיין א גוטע בענקל, וואס מען טאר נישט touch ן פאר למזל טוב, just to show off. Now, די פוסקים זענען busy, די בית יוסף ברענגט צו בשם די רבינו ירוחם, ס'איז געווען א מנהג אז די נאכט פאר די מילה, דאס הייסט ביי די וואכנאכט, פלעגט מען צוגרייטן א טיש פול מיט אלע גוטע מאכלים, מען פלעגט זאגן ס'איז א פאר א גוטע מזל פארן קינד. די רבינו ירוחם שרייבט אז ס'איז אסור, ווייל ס'גייט אריין בכלל פון עבודה זרה, אזוי ווי דער פסוק זאגט כי האורחים לגד שלחן, דער וואס גרייט צו א טיש פאר א גוטע מזל, כ'האב געטראכט אז בדרך צחות איז האורחים לגד שלחן, oh my god, לגד שלחן, מען גרייט צו א טיש פאר עבודה זרה. אבער די בית יוסף פרעגט פון די גמרא זעט מען אז ס'איז געלעגן א טיש, ס'איז געלעגן א בעט גרייט פאר א גוטע מזל, און אויב ס'איז אסור וואלט די גמרא עס נישט צוגעברענגט. ממילא זאגט די בית יוסף, דווקא א טיש איז א פראבלעם, ווייל דאס שטייט אין פסוק, האורחים לגד שלחן רעדט מען וועגן א טיש, דאס איז געווען די מנהג פון די עובדי עבודה זרה, מה שאין כן א בעט, א בעט איז נישט קיין פראבלעם. נאר די שך ברענגט צו, אז דאס וואס אונז טוהן מיר היינט ביי א וואכנאכט גייט נישט אריין בכלל אין די שאלה, ווייל דארט איז געווען די מנהג מ'האט צוגעגרייט עסן, it was for show and tell only, מ'האט עס נישט געטאטשט, אבער ביי אונז אז מ'עסט עס, לכאורה איז נישט קיין פראבלעם. נאר ס'דא וואס פוסקים וואס שרייבן עס גייט אריין אין א סעודת מצוה אפילו, נישט סתם ס'איז נישט קיין פראבלעם נאר א וואכנאכט איז ממש א סעודת מצוה. רבי אליעזר ממיץ ברענגט צו אז דאס איז געווען די ענין פון א כסא של אליהו אויך צו ווייזן ס'קומט אן א מזל טוב, ס'איז אליין א גוטע סימן, און ס'איז געווען צדיקים וואס האבן צוגעגרייט א כסא של אליהו אזוי ווי ביי די סוכה פאר די אושפיזא פאר די guest of honor, יעדער איינער מיט זיינע מנהגים אבער על כל פנים די וואכנאכט shouldn't be a problem, ממילא די בעט איז די קעניג געזעצן אויף ביי די סעודת הבראה איז ער געזעצן אויף די מזל טוב בעט אויף די גוטן בעט. אמרי ליה רבנן לעולא, מי איכא מידי, איז דען דא א זאך, דעד האידנא, ביז דער מענטש זיצט שבעה לא אותביניה האט מען עס נישט געטאטשט, it was off limits, קיינער including די קעניג האט עס נישט געטאטשט, it was there strictly פאר שיינקייט. והשתא מותבינן ליה, יעצט ווען ער זיצט שבעה גייט מען אים אוועקזעצן, how does that make sense? So דער ראש זאגט אז די גמרא מיינט צו פרעגן, דער אבל דארף זיך אויפפירן פארשעמטערהייט מיט הכנעה מער, גייסט אים יעצט לייגן אויף א שענערע בעט, that's א גאנץ יאר טאר מען עס נישט טאטשן, יעצט גייסטו עס אים לאזן נוצן? מתקיף לה רבא מאי קושיא what's the problem? דילמא מידי דהוה אכילה ושתיה, היות מען טשעינדזשט ביי די סעודת הבראה די וועג ווי אזוי מען זיצט, just like מען טשעינדזשט לגבי אכילה ושתיה, מען ברענגט אנדערע זאכן, דעד האידנא לא אכילנא ליה ולא אשקיניה, ביז אהער, ביז ער ווערט א אבל, ברענגט מען אים נישט צו עסן פון אנדערע מענטשן, ס'דא די שעף, זיין שעף גייט אים קאכן, אבער השתא יעצט ווייל ער איז א אבל, קא מאכלינן ליה, ברענגט מען אים צו עסן, וקא משקינן ליה, מענטשן ברענגען אים צו טרינקען פון אנדערע מענטשן, אויב אזוי יא, ס'דא א ס'דא א זמן און א צייט פאר אלעס, יעצט ברענגט מען פרעמדע עסן און טרינקען, יעצט ברענגט מען אים א בעט וואס מ'וואלט נישט גענוצט סתם אזוי. אלא אי קשיא הא קשיא, טאמער ווילסטו פרעגן א קשיא אפילו דאס איז שווער לכאורה, ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, א ברייתא אין מועד קטן דף כז עמוד א', דרגש, אינו צריך לכפותו, מען ווייסט דאך די רעגולער בעטן פלעגט מען זיך פירן מען פלעגט עס איבערדרייען, דער דרגש בעט דארף מען נישט איבערדרייען אינגאנצן, אלא זוקפו, מען שטעלט עס אויף אויף די זייט און ממילא that's enough, it doesn't have to be completely flipped, נאר מען דרייט עס אויף די זייט. Now ואי סלקא דעתך, אויב דו גייסט זאגן אז דער דרגש איז ערסא דגדא, דער בעט וואס מען נוצט פאר א גוטן מזל, לכאורה דער דרגש איז אזוי ווי any אנדערע בעט, ואמאי אינו צריך לכפותו, פארוואס זאל מען עס נישט איבערדרייען? איי עס צו זאגן ווייל מען שלאפט נישט אויף דעם? והא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא הכופה את מיטתו, א אבל וואס איז חייב איבערצודרייען זיין בעט, לא את מיטתו בלבד הוא כופה, נישט נאר זיין אייגענע בעט וואס ער שלאפט אויף דארף ער איבערדרייען, אלא כל מיטות שיש לו בתוך ביתו הוא כופה, any בעט וואס ער האט אין זיין הויז דארף ער איבערדרייען, אויב אזוי וואלט מען געדארפט איבערדרייען די ערסא דגדא אויכעט, פארוואס דרייט מען עס נישט איבער? זאגט די גמרא מאי קושיא what's the problem, דילמא קען זיין די בעט פון מזל טוב, דער special בעט, דער מזל טוב בעט איז אנדערש ווי any אנדערע בעט וואס איז דא אין די הויז, היות ס'איז נישט מיוחד פאר ליגן, מ'נוצט עס נישט בכלל צו שלאפן, there's no reason עס איבערצודרייען. מידי דהוה, שטעל דיך פאר דו האסט א מיטה א בעט, מיוחדת לכלי, כ'מיין יעדע הויז האט א בעט ווי אלע laundry ליגט א גאנצע וואך, right? און ווען ס'קומט שבת ביים זמן לייגט מען ארויף נאך מער זאכן, על כל פנים וואס מ'נוצט נישט צו שלאפן. נעמט עס פלאץ איין בעט צום צווייטן. אבער כ'האב געמיינט ס'איז נאר ביי אונז, okay I'm happy to hear אז עטס ליידטס פאר אלע זענען געמאכט פון די זעלבע טייג. אבער על כל פנים. סאו מיטה דהוה אמיטה, ס'איז אזוי ווי א בעט מיוחדת לכלים, וואס מ'לייגט דארטן ארויף זאכן, דקתני, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אם היתה מיוחדת לכלים, אויב ס'איז מיוחד פאר כלים און מען ליגט נישט דארטן בכלל, אינו צריך לפותה, דארף מען עס נישט איבערדרייען. אלא זאגט די גמרא אי קשיא הא קשיא, איך קען דיר פרעגן א קשיא פון די following ברייתא וואס מ'לערנט דארטן ווייטער, רבי שמעון בן גמליאל אומר דרגש מתיר קרביטין, ס'איז געווען אזעלכע hooks וואס די mattress פון די בעט, ס'איז געווען אזויווי א strip of leather צוגעבינדען צו hooks, אזעלכע לולאות, אזעלכע העקעלעך, דאס האט עס געהאלטן צו די frame, והוא נופל מאליו, so מ'נעמט אראפ די זאך וואס connect עס צו די frame and it just drops to the ground. Now ואי סלקא דעתך ערסא דגדא, אויב דו האלטסט אז דער דרגש איז א ערסא דגדא דער סימן טוב בעט, קרביטין מיהת ליה, האט עס ניין hooks, דער מיטה איז א רעגולער בעט. נאר וואס דען די חילוק איז אז מען נוצט עס נאר נישט, it's מיוחד פאר מזל טוב, אבער מען נוצט עס נישט, it's not made for use. אלא כי אתא רבין, רבין איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, אמר לי ההוא מי רבנן, איינער פון די חכמים אין ארץ ישראל האט מיך געזאגט פון רב תחליפא שמיה זיין נאמען איז געווען רב תחליפא, דהוה שכיח בשוקא דגלדאה, ער פלעגט זיך דרייען אסאך דארטן אין די מארק ווי די עור ווי די לעדער סוחרים פלעגן זיך דרייען, די shoe makers, די shoe repairers, די לעדער מאכערס פלעגן זיך דרייען, ואמר ליה האב איך אים געפרעגט, מאי דרגש וואס איז דאס דרגש, האט ער געזאגט, ערסא דצלא, א בעט וואס איז געמאכט פון פעל, so מען האט עס connected מיט דינע רצועות ארום און ארום די frame, מען פלעגט עס צובינדן צו די לעכער וואס איז געווען אין די frame, די frame האט געהאט לעכער, מען פלעגט צובינדן די שטיקעלע צו די, צו די, אריין אין through the holes. האט רבי שמעון בן גמליאל געזאגט אז א אבל זאל אויפמאכן די bows ביז די שטיקל גייט אראפפאלן צו די ground. So דאס איז די שינוי וואס די קעניג האט געטון בשעת ער האט געגעסן די סעודת הבראה. ער האט נישט געזעצן אויף א רעגולער בעט, נאר אויף א בעט פון אזא סארט פשוט'ע שטיקל עור, א פשוט'ע שטיקל לעדער אויף דעם איז ער געזעצן, נישט אויף א real בעט. נישט באקוועם. ניין היינט נעמט מען ארויס די קישן פון די couch, right? יא מען מאכט מאכט א real change א significant obvious change. נאר צו לערנט אויבן דער דרגש איז א זאך וואס מען נעמט אויף מאכט אויף די hooks and it drops to the ground. ס'איז אנדערש ווי א רעגולער בעט וואס איז נישט מיוחד פאר דעם, אבער דא אזוי איז געווען דער דרגש. אמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן דרגש סריגו מתוכו. מען איז צוגעבינדען אין די frame. In other words דער שטיקעלע עור איז געווען אויסגעשפרייט די כ' עמוד בית, connected דורך רצועות, קליינע שטיקלעך לעדער וואס זענען אריינגעגאנגען פון די end פון די יריעה אריין אין די לעכער, און דארטן האט מען עס צוגעבינדען אינדרויסן אז ס'זאל זיך נישט אראפגליטשן. מיטה, א רעגולער בעט, סריגה מעל גבה, פלעגט מען ארומבינדן די שטריק ארום און ארום די frame, basically it looked like completely covered מיט שטריק ארום און ארום די גאנצע frame, ס'איז נישט געווען קיין לעכער, סך הכל מ'האט עס ארומגעבינדן ארום און ארום די frame, קומט אויס א רעגולער בעט זעט אויס די frame basically צוגעדעקט covered מיט די שטריק, דער דרגש זעהט מען אין די frame, נאר ס'איז דא לעכער אין די frame, און די שטיקלעך לעדער, די fringes פון די לעדער, האט מען צוגעבינדען צו די לעכער. מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא פון א משנה, אונז האבן געלערנט אין מסכת כלים, כלי עץ, האסט א שטיקעלע האלץ, מאימתי מקבלין טומאה, at what point הייסט עס שוין די גמר מלאכה אז ס'קען שוין מקבל טומאה זיין, א כלי איז נאר ראוי לקבל טומאה once it was a finished product, if it's פשוטע כלי עץ איז נישט מקבל טומאה. זאגט די משנה, המיטה והעריסה, א גרויסע adult בעט אדער א קינדער בעט איז מקבל טומאה נאר משישיפם, נאר ווען מען גייט עס sand ן, מען גייט עס אויסגלייכן, ס'זאל זיין smooth, ס'זאל נישט זיין קיין splinters, וואס האט מען גענוצט אויסצו sand ן? בעור הדג, מיט די fins פון פיש, ס'דא מען פלעגט נוצן shark skin, was very was very very common פאר דעם, פרעגט די גמרא, ואי מיטה מסורגת מעל גבה, אויב די שטריק גייען ארום און ארום, למה לי שיפת עור הדג? פארוואס האט מען געדארפט בכלל האבן דער פיש זאל דאס אויס sand ן? Imagine ווען דו האסט א two by four, דו לייגסט עס אריין אונטער די sheetrock, גייט דיך אן טאמער ס'איז sanded אדער נישט? טאמער ס'איז א זאך וואס איז צוגעדעקט, you don't get it, you don't touch it, there's no reason to sand it. So אויב די רעגולער בעט איז אינגאנצן באדעקט מיט די שטריק ארום און ארום, פארוואס האט מען עס געדארפט אויסגלייכן? זאגט די גמרא אלא נאר וואס דען, הא והא, סיי די דרגש סיי די רעגולער בעט ביידע בינדט מען צו מתוכו דורך לעכער וואס גייען אריין אין די frame, נאר די חילוק גייט זיין מיטה עילה ואפיקה בבזיונה, די שטריק גייט אריין אריין און ארויס אין די לעכער אין די frame, דרגש עילה ואפיקה באפקסה, די רצועות גייען אריין פון די פון די פעל גייען אריין ארויס צו hooks וואס זענען connected צו די frame און אזוי האט מען עס צוגעבינדען. So די שאלה איז if it's directly tied to the frame אדער ס'דא hooks וואס connect ן די fringes פון די לעדער צו די frame. So די רעגולער בעט האט מען צוגעבינדען צו די רעגולער frame פון די בעט, און די דרגש האט מען געמאכט אזעלכע loops אזעלכע hooks און דארט האט מען connected די עור צו די לולאות. Now אין די ברייתא איז געשטאנען עמוד א', די תנא קמא האט גע'פסק'נט אז דרגש דארף מען נישט איבערדרייען נאר מען שטעלט עס אויף אויף די זייט און that's good enough. רבי שמעון בן גמליאל האט גע'פסק'נט יא מען דארף עס יא אינגאנצן איבערדרייען און ממילא אדער דריי עס איבער אדער מאך אויף completely די קניפן ביז ס'גייט פאלן צו די ground. אמר רבי יעקב ברבי יהושע בן לוי הלכה כרבי שמעון בן גמליאל אז מען דארף עס נישט איבערדרייען in other words ס'גענוג it should drop to the ground מען דארף עס נישט איבערדרייען אזוי ווי א רעגולער בעט. אמר רבי יעקב בר אמי, מיטה שנקליטיה יוצאין, די בעט וואס האט אזא, לאמיר טראכטן פון מסכת סוכה איז דא די pictures ס'האט אזוי ווי א tent on top פון די בעט, סאו ס'דא א frame א beam וואס גייט ארויף אזוי ווי א ח' פון אינמיטן די בעט, און אויף דעם האט מען אויסגעשפרייט א ליילעך, right? אזוי that was like a cape on top פון די בעט. Canopy bed. So זאגט אמר רבי יעקב בר אמי, מיטה שנקליטיה יוצאין, ס'האט די beams, קענסט עס נישט איבערדרייען ווייל עס גייט גיין אויף די זייט anyway, איז זוקפה זאל עס אויפשטעלן אדער צו קאפנס אדער צו פיסנס, ודי, ס'גענוג, put it on the side, that's good enough, it doesn't have to be completely a 360 completely upside down, ס'גענוג אז ס'ליגט אויף די זייט. זאגט די משנה ווייטער וועגן די דיני המלך, ומוציא למלחמת הרשות, ער קען ארויסנעמען זיין מיליטער פאר מלחמת הרשות, על פי בית דין של 71, דורך א בית דין פון 71. In other words, דער קעניג גייט decide ן, okay, מען גייט אין מלחמה, he still needs the blessing פון די סנהדרין פון 71. ופורץ לעשות לו דרך, דער קעניג קען דורכברעכן גדרים, gates פון private properties, הייזער פון private מענטשן, היינט איז דא eminent domain. מיין טאטע פלעגט זאגן, ווארט, די chain, דו ווייסט נישט וויאזוי מען זאגט אין בב, אין בב זאגט מען eminent domain, דו קענסט זאגן eminent, eminent, ס'איז א אנדערע הברה, it's not something you could relate to. Yes, so ווען מ'האט געבויט די BQE האט מען געדארפט צאלן, האבן זיי געצאלט מענטשן, they decided what the average price is gonna be per house, and that's what they paid the people, רוק דיך ארויס פון די וועג, אונז גייען מיר דא בויען א highway. So ופורץ לעשות לו דרך צו מאכן א shortcut אנצוקומען צו זיין אייגענע פעלדער נישט נאר פאר די גאנצע ציבור זאל האבן, פאר זיך אליינס און פאר זיינע באקוועמליכקייטן, קען דער קעניג זאגן דא וויל איך גיין, ואינו ממחא בידו, you can't stop him. דרך המלך אין לו שיעור, ער קען זאגן ער וויל א ברייטערע וועג וויפיל ער דארף האבן מעג ער האבן. מען לערנט עס ארויס, שטייט אין ספרי, פון דעם לערנט עס ארויס פון די שטייט אין פסוק ביי א קעניג למען ילמד ליראה את ה' אלוקיך, לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם, לבלתי רום לבבו מאחיו וגומר. So חזל האבן מדייק געווען, דווקא לגבי שמירת התורה און פאר די געזעצן פון די תורה איז דער קעניג equal צו יעדע איינער. ווייל ווען מ'רעדט וועגן private געלטער, וועגן personal money זאכן, he has different rules. א regular הלכה לייגן תפילין דארף ער לייגן פונקט אזוי ווי יעדע איד. געלט זאכן האט ער exceptional rules. וכל העם, יעדע, די גאנצע פאלק ווען מ'געווינט א מלחמה, בוזזין, קודם גייט מען כאפן רויב פון די גוים, ונותנין לו, מ'ברענגט עס פאר די קעניג, והוא נוטל חלק בראש, ער קען נעמען די ערשטע whatever he wants, he has the first dibs to take whatever he wants, די קעניג קען נעמען האלב פון וויפיל די גאנצע זאך איז אריינגעקומען פון די גאנצע מלחמה, און אויך ער קען choose ן which 50% he wants, ער קען נעמען די בעסטע חלק, האלב פון אלעס, און די בעסטע חלק אויך. פרעגט די גמרא, צו האבן געלערנט די ערשטע חלק פון די משנה דא, ומוציא למלחמת הרשות, ער דארף נאר פרעגן די 71. פרעגט די גמרא, תנינא חדא זימנא, שטייט שוין אין די ערשטע משנה פון די מסכתא אז ער דארף פרעגן די מלחמה, אין מוציאין למלחמת הרשות, אלא על פי בית דין של 71, פארוואס האט די משנה עס דא איבערגעזאגט נאכאמאל? זאגט די גמרא, איידי דתנא כל מילי דמלך, אונז נעמען שוין אלע הלכות פון די קעניג, מען גייט דורך די גאנצע process, תנא נמי האט אויך געלערנט נאך הלכה even though מען האט עס שוין געלערנט מוציאין למלחמת הרשות דורך א בית דין of 71. Now, ס'דא א מחלוקת לגבי די ווי שטארק די זכותים פון די קעניג. שטייט די פרשה פון די קעניג אין ספר שמואל. יאשיה איז נפטר געווארן און במשך בערך 400 יאר איז געווען די זקנים די שופטים און נישט געווען קיין קעניג אין כלל ישראל. ווען שמואל איז שוין געווען א זקן, איז שוין געווען אויף די עלטערע יארן, האבן כלל ישראל געזאגט, you know what, we want a king, אונז ווילן אויך האבן א קעניג. די אייבערשטער was not satisfied פון דעם, אבער די אייבערשטער האט געזאגט איך בין נישט צופרידן, אבער זיי האבן געבעטן, לאמיר טון וואס זיי האבן געבעטן. Now, פארדעם, אלס א הקדמה צו דעם, האט שמואל געהייסן, based אויף וואס די אייבערשטער האט אים געזאגט, צו אנצואווארן די אידן, it's not such a easy thing, there's a lot of rules and regulations ווי אזוי מען דארף deal ן מיט א קעניג, און די עיקר, ער קען צווינגען מענטשן צו באדינען די קעניג, מענער, פרויען, whatever ער דארף האבן צו באדינען די קעניג, די מיליטער, there's gonna be taxes to support the family, the royal family, להבדיל בין אלף אלפי דאלער, ס'איז א massive expense פאר די British government אויסצוהאלטן די royal family, ס'איז נישט בכלל נישט ביליג, ס'איז זייער זייער טייער, די פסוק זאגט אין שמואל, ואת שדותיכם, ענקערע פעלדער, ואת כרמיכם, די וויינגערטנער, וזיתיכם, ענקער איילבירט ביימער, הטובים יקח, ער גייט נעמען whatever is good he could take, ונתן לעבדיו, ער גייט נישט נעמען פאר זיך, ער גייט שפייזן זיין staff מיט דעם, but there's nothing you could do, so it comes with a lot of rules and regulations, און זאלסט וויסן ס'איז complicated. Financial burdens, correct. אמר רב יהודה אמר שמואל, כל האמור בפרשת מלך, אלעס וואס שטייט לגבי די rights פון די קעניג אין ספר שמואל, even though it was a warning, איז עס א הלכה, מלך מותר בו, ס'נישט פשט ער מעג עס טון, ער קען עס לכתחילה טון, it's not just an idea, ער קען לכתחילה טון אזוי ווי די פסוק זאגט דארטן, basically נעמען וואס ער וויל. רב אמר רב דינגט זיך און זאגט דער קעניג טאר עס נישט טון, ולא נאמרה פרשה זו, די reason מ'האט עס געשריבן, אלא לאיים עליהם, to scare them, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, שום תשים עליך מלך, דרש'נט מען, שתהא אימתו עליך, זאלסט ציטערן פון אים. In other words, שמואל האט זיי נישט געזאגט אז ער גייט אזוי טון, ער האט זיי געווארנט זיי זאלן ציטערן פון דער קעניג, they better behave. זאגט די גמרא די מחלוקת פון רב און שמואל איז כתנאי א מחלוקת פון תנאים. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט כל האמור בפרשת המלך, אלעס וואס שטייט ביי די פרשה פון די קעניג, מלך מותר בו לכתחילה, מעג די קעניג טון אינגאנצן no problem, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ער טאר עס נישט טון, ולא נאמרה פרשה זו אלא כדי לאיים עליהם זיי צו דערשרעקן, שנאמר שום תשים עליך מלך שתהא אימתו עליך, דער פחד דער קעניג זאל ציטערן דערוועגן. און היות שמואל האט עס נישט געזאגט, שמואל האט זיי נישט געזאגט נאר כדי צו דערשרעקן זיי זאלן וויסן וואס זיי לאזן זיך אריין. וכן היה רבי יהודה אומר, אזוי האט רבי יהודה געזאגט שלש מצוות נצטוו ישראל, דריי מצוות זענען די אידן מצווה געווארן אין די תורה, בכניסתן לארץ ווען זיי זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל, להעמיד להם מלך אוועקצושטעלן א קעניג, להכרית זרעו של עמלק אויסצורייסן די קינדער פון עמלק, ולבנות להם בית הבחירה אויפצובויען די בית המקדש אין ירושלים. so פון די ווערטער פון רבי יהודה זעהן מיר אז די מינוי המלך, די appointment אויף די קעניג, איז א positive מצוה וואס מען דארף טוהן. so רבי נהוראי אומר, רבי נהוראי זאגט, לא נאמרה פרשה זו, פון אוועקשטעלן א קעניג איז נישט געשריבן געווארן אלס א ציווי פון א מצוה מען מוז עס טוהן. אלא נאר וואס דען, כנגד תרעומתן, די אידן האבן complained, די אייבערשטער ווייסט אז זיי גייען complain ען אויכעט, ויאמרו לו כי אם מלך יהיה עלינו, והיינו גם אנחנו ככל הגוים וגומר, זיי האבן געוואלט זיין אזוי ווי אלע פעלקער זיי זאלן האבן א קעניג, האט דער אייבערשטער זיי געזאגט okay, there's rules with it, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ואמרת, עטס גייטס eventually זאגן, אשימה עלי מלך וגומר ככל הגוים אשר סביבותי, so איך געב ענק רשות צו טון אזוי, אבער אויב עטס ווילטס שום תשים עליך מלך, ס'דארף זיין א אידישער קעניג, ס'דארף זיין פון די ברידערס, אבער באמת איז וואלט בעסער געווען פאר די אייבערשטער אז מ'זאל נישט בעטן, די כלל ישראל זאל נישט בעטן פאר א קעניג. נאר די וואס האלטן אז ס'איז יא א מצוה, ר' אלעזר ברבי יוסי אומר זקנים שבדור, די זקנים פון די דור פון שמואל וואס זיי האבן געפרעגט פאר א קעניג, כהוגן שאלו, they did nothing wrong, they did the right thing, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ויתקבצו כל זקני ישראל, די חשובסטע אידן פון כלל ישראל האבן געזאגט תנו לנו מלך לשפטינו, און it's a proper request, זיי האבן געוואלט איינער זאל משפט'ן דער וואס טוט עפעס wrong, דער וואס פאלגט נישט, די משנה זאגט אין אבות אלמלי מוראו ווען נישט די מענטשן האבן מורא פון א קעניג, איש את רעהו חיים בלעו וואלטן זיי זיך אויפגעשלינגען לעבעדיגערהייט, אבל עמי הארץ שבהן קלקלו די עם הארצים האבן קאליע געמאכט, זיי האבן געבעטן שלא כהוגן, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ויאמנו העם, והיינו גם אנחנו ככל הגוים ושפטנו מלכינו ויצא לפנינו ונלחם את מלחמותינו. so זעהן מיר פון דעם די המון עם האט געבעטן פארוואס האבן זיי געוואלט א קעניג? צו זיין אזוי ווי די גוים, צו זיך שלאגן מיט די גוים, דאס איז נישט ריכטיג, זיי האבן געדארפט גלייבן די אייבערשטער, די אייבערשטער זאל זיי צושטעלן whatever זיי דארפן. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי אומר שלש מצוות נצטוו ישראל בכניסתן לארץ, ווען זיי קומען אריין אין ארץ ישראל איז דא דריי מצוות, number one להעמיד להם מלך, להכרית זרעו של עמלק, ולבנות להם בית הבחירה, ואיני יודע איזה מהן תחילה, what's first, what's second, what's third, וואס איז די סדר הדברים? כשהוא אומר שטייט אין פסוק כי יד על כס קה מלחמה לה' בעמלק מדור דור, אז די אייבערשטער'ס בענקל איז ווענדט זיך אין די מלחמה פון די עמלק מדור דור, די אייבערשטער האט מקדים געווען די יד על כס קה פאר די עמלק, הוה אומר וואלט איך געזאגט להעמיד להם מלך תחילה, נאכדעם וואס ס'וועט זיין א קעניג, די יד על כס קה, מ'וועט אוועקשטעלן א קעניג, דעמאלס וועט מען פארשניידן די קינדער פון עמלק. ואין כסא אלא מלך, די ווארט שטייט די ווארט כסא, די כסא השם איז referring to די שטול פון דער אידישער קעניג, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וישב שלמה על כסא השם למלך, זעהן מיר אז די כסא פון די קעניג פון כלל ישראל איז considered כסא השם, זעהן מיר קודם זאל זיין די קעניג נאכדעם וועט מען אויסרייסן עמלק, דאס זאגט דער פסוק יד על כס קה, די כסא קה, אוועקצושטעלן א קעניג אויף זיין בענקל, נאכדעם וועט זיין אויסמעקן עמלק, קודם דארף מען מסדר זיין די קעניג. אבער ועדיין איני יודע, איך ווייס נאך אלץ נישט, אם לבנות להם בית הבחירה תחילה, טאר מען קודם פאר מען גייט אויסרייסן עמלק זאל מען קודם בויען די בית המקדש, או להכרית זרעו של עמלק תחילה קודם זאל מען אויסרייסן עמלק פאר מען בויט די בית המקדש. כשהוא אומר שטייט אין פסוק ואניח לכם מכל אויביכם וגומר, והיה המקום אשר יבחר השם וגומר, זעהן מיר די פסוק האט קודם אראפגעשריבן די מנוחה פון די גוים, פון די שונאים, פאר מען גייט בויען די בית המקדש. אויב אזוי הוה אומר גיי איך זאגן, להכרית זרעו של עמלק תחילה, קודם זאל מען אויסרייסן עמלק פאר מען גייט בויען די בית המקדש, און איך וועל דיר ברענגען א ראיה אויף דעם, ווייל שטייט אין פסוק וכן בדוד הוא אומר שטייט אויך אזא לשון, ויהי כי ישב המלך בביתו, ווען דוד המלך איז געזעצן אין זיין הויז, והשם מניח לו מסביב, דער אייבערשטער האט אוועקגענומען די שונאים, האט מסדר געווען אלע שונאים, און דוד איז געזעצן במנוחה אין זיין פאלאץ. וכתיב שטייט אין פסוק, גלייך נאכדעם ויאמר המלך אל נתן הנביא האט דוד געזאגט צו נתן הנביא געב א קוק, ראה נא אנכי יושב בבית ארזים וגומר איך זיץ אין א גרויסע פאלאץ, וארון האלקים יושב בתוך היריעה די אייבערשטער'ס ארון זיצט אין א temporary tent, זעהן מיר אז דוד האט נישט געוואלט בויען די בית המקדש נאר נאכדעם וואס ער האט מקיים געווען מלחמת עמלק, so דאס איז די ריכטיגע סדר. so מלכות שלמה האבן מיר געהאט איז considered כסא השם. זאגט די גמרא let's dive into אביסל די כסא פון שלמה המלך. אמר ריש לקיש בתחילה. פאר שלמה המלך האט חתונה געהאט צו די גוי'אישע פרויען, דאס ווייסט מען האט חתונה געהאט צו די בת פרעה, מלך שלמה על העליונים, האט שלמה געווען אין טשארדזש אפילו אויף די שדים, עליונים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וישב שלמה על כסא השם. און לבסוף, נאכדעם וואס ער האט חתונה געהאט מיט די גוי'אישע פרויען, he was demoted, און האט מלך על התחתונים, ער האט נאר געקעניגט אויף די מענטשן פון די וועלט, ער האט פארלוירן די קאנטראל אויף די שדים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי רודה בכל עבר הנהר מתפסח ועד עזה, די גאנצע וועלט, אבער נאר די וועלט. רב און שמואל איז האבן זיך געקריגט פשט אין פסוק, חד אמר איינער זאגט תפסח בסוף העולם, איינס איז אויף איין עק וועלט, ועזה בסוף העולם אויף די צווייטע זייט, זעהן מיר ער האט געקעניגט אויף די גאנצע וועלט אויף די וועלט, וחד אמר איינער זאגט תפסח ועזה בהדי הדדי הוו יתבי, they were ממש one city next to the other, וכשם שמלך על תפסח ועל עזה אזוי ווי ער האט געקעניגט אויף די צוויי שטעט וואס זענען איינס לעבן צווייטן, כך מלך על כל העולם כולו, אזוי האט ער געקעניגט אויף די גאנצע וועלט. ס'דא א similar גמרא צו דעם אין מסכת מגילה דף י"א, מען רעדט דארטן וועגן הודו און כוש ביי די קעניגרייך פון אחשורוש, און די זעלבע רב ושמואל קריגן זיך אויך דארטן, צו די צוויי ends are די two extremes or very close together, טו טייל וואס זאגן אז ס'איז אזוי ווי א full circle, היינט אז מען פארשטייט אז ס'איז א רינדעכדיגע וועלט, מיינט עס די starting points אוו די צוויי cities and everything in between די perfect circle. און לבסוף, היות ס'איז אדורך א לאנגע צייט האט נאך אלץ נישט תשובה געטון איז די מלכות געווארן נאך שוואכער, לא מלך אלא על ישראל, נאר אויף די חלק פון ישראל, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אני קהלת, דאס איז א nickname פאר שלמה המלך, הייתי מלך על ישראל וגומר, און לבסוף, ער איז געווארן נאך עלטער, האט נאך אלץ נישט תשובה געטון, איז געווארן נאך קלענער, מען האט מורד געווען אין אים, ער האט געליטן געוואלדיגע צרות, ירבעם בן נבט האט אים אנגעמאכט terrible עגמת נפש, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, דברי קהלת בן דוד מלך בירושלים, נאר אין ירושלים. ולבסוף איז געווען נאך ערגער לא מלך אלא על מיטתו, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק הנה מיטתו של שלמה וגומר, שטייט דארט הנה מיטתו של שלמה שישים גיבורים סביב לו מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרב מלומדי מלחמה מפחד בלילות. און דאס מיינט אז ווען ער האט פארלוירן complete control פון די קעניגרייך, אבער on his own life זאגט אים מהרש"א איז נאך אלץ געווען אין קאנטראל, ער האט זיך נאך געקענט protect ן somewhat, ער איז נאך עפעס געווען אין קאנטראל. און לבסוף איז אדורך נאך מער האט נאך אלץ נישט תשובה געטון, לא מלך אלא על מקלו, נאר אויף זיין שטעקן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, זה היה חלקי מכל עמלי, דאס איז געבליבן, דאס איז די תקופה פון אשמדאי, ווען אשמדאי האט מען פארטריבן פון די פאלאץ, האט ער גארנישט געהאט נאר זיין שטעקן. so רב ושמואל, וואס מיינט די זה? וואס מיינט די ווארט דא זה חלקי מכל עמלי? so חד אמר איינער זאגט מקלו, ס'מיינט זיין שטעקן, ס'איז גארנישט איבערגעבליבן חוץ פון זיין שטעקן, so א מענטש וואס גייט אליינס נאר מיט די שטעקן, מ'זעט, די מהרש"א זאגט מ'זעט ביי יעקב אבינו, ער האט אויך געזאגט כי במקלי עברתי את הירדן, די איינציגסטע זאך וואס איז אים געבליבן איז נאר געווען זיין שטעקן. וכדומה, און איינער זאגט גינדו ס'מיינט זיין קלייד. אליפז האט אוועקגענומען די געלט פון יעקב זיין אלע זיינע פארמעגנס חוץ פון די שיינע קליידער, דאס איז אים איבער געבליבן, אויב אזוי די זעלבע זאך איז אויך געבליבן, ער איז געבליבן מיט זיין שיינע קלייד, שלמה איז אויך געבליבן מיט זיין שיינע קלייד. אנדערע ווילן זאגן אז ס'מיינט אזוי ווי א canteen, די כלי וואס מ'טרינקט it was like from אור, וואס מ'האט געטרינקען דאס איז אים איבער געבליבן. הדר, פרעגט די גמרא okay, bottom line, שלמה המלך, הדר או לא הדר? שלמה איז צוריק געווארן קעניג אדער נישט? so ס'איז קלאר שלמה איז צוריק געווארן קעניג אויף כלל אויף ישראל, אויף די חלק פון ישראל, די גמרא איז נאר דן די second קעניגרייך was ער at the same level as the first time אדער נישט? so שלמה האט זיכער תשובה געטון, ספר קהלת איז געשריבן געווארן נאכדעם וואס ער האט פארלוירן אלעס, און דארט דערציילט ער די גאנצע מעשה, און ער און it's considered part פון די הייליגע ספרים, אויב ס'איז part פון די כתבי קודש, obviously האט ער תשובה געטון. so רב ושמואל חד אמר הדר וחד אמר לא הדר. מאן דאמר לא הדר דער וואס זאגט אז שלמה האט נישט never went back to his original state, מלך והדיוט, ער איז געווען א קעניג און נאכדעם איז ער געווארן א הדיוט און איז אזוי געבליבן סוף ימיו, so even though עס איז געווען א בעסערע מצב שפעטער איז אויך געווען א קעניג אבער זיכער נישט צו די level וואס איז געווען פריער, און מאן דאמר לא הדר, מאן דאמר הדר דער וואס זאגט אז עס איז צוריק געגאנגען מלך והדיוט ומלך איז אינגאנצן אינגאנצן צוריק געגאנגען צו זיין original קעניגרייך. so. מ'דארף פארשטיין אביסל וואס איז די קשר פאר דעם וואס ער האט חתונה געהאט מיט גוי'אישע פרויען, פאר דעם האט ער פארלוירן זיין קעניגרייך. so יעצט ביינאכט ז' ז' טבת, ז' טבת, איז די יארצייט פון די הייליגע איזשביצער, די בעל מי השילוח, ער איז געווען די ראש שלשלת פון פון די אדמורי ראדזין, יא, שווערע לומדישע ספרים, זאגט ער אז ווען יוסף האט דערציילט די חלומות פאר די ברידערס, האט ער, די לשון וואס שטייט אין פסוק איז, די ברידערס האבן אים געזאגט, המלוך תמלוך עלינו, המשול תמשול בנו. פארוואס האט ער איבערגעזאגט ביידע לשונות דאפלט, המלוך תמלוך און המשול תמשול? זאגט ער אז די כוונות פון די שבטים איז געווען, יוסף דו ווילסט קעניגן אויף אונז? but האסטו שוין קעיר גענומען פון זיך אליינס? אונז האבן געלערנט אין די גמרא, קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים, קודם נעם קעיר פון זיך אליינס, ביסטו אין קאנטראל אויף זיך אליינס, נאכדעם קענסטו זיין אין קאנטראל אויף אנדערע. נאכדעם וועט מען זען טאמער דו ביסט גרייט צו קעניגן אויף אונז. דאס איז די דאפלטע לשון, המלוך. האסט דיר שוין געקעניגט אויף דיך אליינס? דעמאלס תמלוך עלינו קענסטו געוועלטיגן אויף אונז. המשול are you in control אויף זיך אליינס, תמשול בנו העסטו נאכדעם קענען זיין אין קאנטראל אויף אונז as well. so מ'זעט שפעטער ווען יוסף האט זיך אנטפלעקט צו די ברידערס, זאגט יוסף, אני יוסף! און יוסף לייגט צו, אשר מכרתם אותי מצרימה, וואס דו האסט אונז פארקויפט קיין מצרים. ווייל לכאורה וואס האט יוסף געוואלט זאגן דעם, עטס האטס מיר פארקויפט קיין מצרים, מען האט דאס נישט געוואוסט, נאר וואס דען, ער האט זיי געוואלט ווייזן, עטס האטס געפרעגט איך בין ראוי צו נישט, קוקטס אויף מיר, עטס האטס מיר פארקויפט קיין מצרים, וואס איז געשען אין מצרים? איך בין געווארן דער גרויסער גיבור צו קענען געוועלטיגן אין מיין יצר הרע, איך האב געהאט די ריזיגע נסיונות און איך בין בייגעקומען. האט ער געזאגט, אשר מכרתם אותי מצרימה, אשר איז פון א לשון פון יישר כח, מען זעט אשר אשר שברתו, right, ווען מען האט צובראכן די לוחות האט דער אייבערשטער געזאגט אשר שברתו, איך דאנק דיך אויף דעם וואס האסט צובראכן די לוחות, so די כח המליחה איז תלוי מיט דעם וואס דער מענטש איז אין קאנטראל פון זיך אליינס, אויב אזוי שלמה המלך ווען ער איז דורכגעפאלן מיט די גוי'אישע פרויען איז געקומען די עונש אז ער האט פארלוירן די מלוכה. אבער לאמיר נאר קלאר מאכן נאכאמאל, ס'איז קלאר אונז האבן נישט קיין השגה וואס מיינט שלמה המלך חתונה מיט די גוי'אישע פרויען, פשוט פשט it sounds like a simple story, ס'איז זיכער דא סאך טיפערע זאכן, און with that לאמיר let's move on another few שורות. so געשטאנען דער קעניג קען פורץ גדר זיין ער קען אריינשניידן אין די הייזער פון אנדערע מענטשן. פארוואס? לעשות לו דרך צו מאכן א shortcut ער זאל אנקומען צו זיינע פעלדער. זאגט די משנה ווייטער אז אויב מען געווינט א מלחמה גייט מען ברענגען אלעס וואס מען האט אוועקגעכאפט פון די גויים צו די קעניג, און ער גייט נעמען די ערשטע dibs, ער גייט נעמען די ערשטע, ער קען choose ן די ערשטע וואס ער וויל נעמען. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אוצרות מלכים למלך, דער קעניג'ס אוצרות, דאס הייסט דער קעניג וואס מען האט יעצט געוואנען, זיינע אוצרות פון זיינע פאלאצן גייט זיכער צו די קעניג, ושאר ביזה שבוזזין, די rest וואס די פאלק גייט אוועק נעמען גייט מען צוטיילן evenly, מחצה למלך 50% פון די rest גייט גיין צו די קעניג, און מחצה לעם די אנדערע 50% גייט ארויסגיין צו די חברה וואס זענען געווען אין מלחמה. so דאס הייסט אזוי, די אוצרות פון די קעניג גייט אינגאנצן פון די קעניג that's completely off limits, די rest וואס בלייבט איבער איז 50% פאר די קעניג, 50% פאר די soldiers וואס זענען געגאנגען מלחמה האלטן. אמר ליה אביי לרב דימי ואמרי לה לרב אחא בשלמא אוצרות מלכים למלך, okay, אורחא דמילתא that makes sense, ס'איז קעניגליכע זאכן באלאנגט עס פארן קעניג. אלא שאר ביזה שבוזזין די rest וואס די משנה זאגט מחצה למלך און מחצה לעם אז ס'ווערט צוטיילט fifty fifty, מנלן וואס איז די מקור אז די קעניג נעמט 50%? זאגט אביי, דכתיב וואס שטייט אין פסוק מ'האט געזאלבט דארטן שלמה המלך אויף א קעניג פאר כלל ישראל, כ"א עמוד א' שטייט אין פסוק וימליכו שנית לשלמה בן דוד וימשיחו אותו לה' לנגיד צו זיין א קעניג, ולצדוק און אויך פאר צדוק הכהן האט מען דעמאלס געזאלבט צו זיין דער כהן גדול, און די גמרא גלייכט צו דער קעניג צו דער כהן גדול, מקיש נגיד לצדוק, מען גלייכט צו די זכותים די rights אויף דער קעניג דער נגיד צו די זכותים פון דער כהן גדול צדוק, מה צדוק דער כהן גדול קען נעמען יעדע וואך מחצה 50% פון די לחם הפנים לו פאר זיך אליינס, און מחצה די other 50% לאחיו האט מען צוטיילט פאר די אנדערע כהנים פון יענע אשמורה, אף נגיד אזוי אויך דער קעניג ער גייט ארויס מלחמה האלטן, מחצה לו 50% נעמט ער פאר זיך, און מחצה לאחיו 50% ווערט צוטיילט פאר די rest פון די מלחמה. וצדוק גופו מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז דער כהן גדול אליינס דער צדוק קען נעמען 50% פון די לחם הפנים? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר רבי זאגט שטייט לגבי די לחם הפנים, והיתה לאהרן ולבניו, די לחם הפנים גייט זיין צו אהרן און צו זיינע קינדער, מחצה לאהרן, 50% פאר די כהן גדול, און מחצה לבניו, און 50% פאר די אנדערע כהנים, און דאס איז די מקור, דער קעניג גייט נעמען 50% פון אלעס וואס מען נעמט אוועק, די other 50% וועט מען צוטיילן צווישן די אנדערע soldiers, on that note, שכוח נאכאמאל פאר קומען 12 אזייגער ביינאכט, greatly appreciated, זכות התורה זאל מגין זיין פאר אונז אלע.